O direct, makati ndanu wayo, wangalizi watukufu weka ngamrangaliyao, ngadjo pvehe antenne yahatru harumwa entsi ya Komori, mahala nikao ngasina zilera zishashi pvanu, pvwadjiri ajali ya gari, ya moto, ngamfikiri moto, ama ngadjo udjuwa windji wa maelezo makati ndanu wayo, ndasa mwananyasi yadjihundra wa Komori, wekao haenshi ze ndrongoo zinu wakati ndo uwo uwo, na imwana yaremwa ni moto, hakandza yapvehe lapitali, na rishiliye raiya woyi, wekao nde yakapvo, wakati ndo uwo uwo. Bahaudin, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Wewe raiya wa kikomori, wewe uyenshi Farantsa, ama ngawe harumwa uvumzi Komori. Ngawe harumwa uvumzi wa Komori. Rambiye zadjiri hindri ni izo, iza udjiriya hindri ni? Izadjiri hunu Ortega ndo ukaya tsifanya msafara usa Moroni ya baada mi na wanashe wahangu niwadéposé Moroni. Ridja hata pvo pare dju ya Bangwa, rihundru mna mwana haremwa ni moto yapvo. Baada yapvo, la ya balo moto, hayimi na ufikiri, heli ya lazimu wambali wende lapitali. Waritsaha rimsaidiye, ola mna imwana rimbe o lapitali, yapvo rikaumbe harumwa lapitali yaka karibu Mtsudje. Ridungana, baada ola ya mremo moto, ridungana wo moto washidzwa dju. Sha kadjaramba le dzina lahahe. Si ndawe, rudi. Hata pvo, kadjaramba le dzina lahahe sha hamba ye Mdzwadju. Baada yapvo pvo rendao, raha redja roha, rihundru mndru mna dja pvala hamba ye hareme mwana nge dahu, hamba namnike ze lakile zaho moto, ola moto hatowa ze lakile hamminka, ye katsumdjuwa sha hamminka, ili yaonesa ka katsutawa. Ribale mna mwana udja ono lapitali ya Mtsudje, baada rindjia o lapitali, ridéposé mna mwana, wadja mazababi waili pvoko mdzima, wabala moto, wapasha moto waili, wala wandru wa Bangwa, heli nifikiriu. Wadja pvo, ngapvo yakana shononde, wadjuka wamteye marungu, wadjuka wamtowe roho, sha imma ngariwaelezao wake makini ba ngasi harumwa jumba la utabibu, watsifanye fidjo, hata yuna ukomo le sha hangu, sha umono mme, ngapvo sha parisiwa mbapvi ne shonde isho, sha imma rifanya taratibu hata kapvadjadjiri ajali, moto hatwa fukoni yapvo habaliliwa, en attendant. Halafu, ezanishangaza, Raha wedjadja mwe maelezo, rambiye randzi moto hakoza namnadje, namna wamuna moto hakozadje. Baada ntsina ushinda nidjuwe namna homoni wa heli yakoza sha imma tsimwono moto hakoza koza omhono, mana hatsuniha, tsuniha, damu nge rohao nana emiomo, hata she itswa shitsuniha, tsuniha. Sha imma ntsushinda nidjuwa heli yakoza haku amuradi nguroho damu, mi tsimbahara usoni hata riwaswili sha ndjashinda na rambuwa o mahala koza piya sha tsiono mhono no, ne hanywa, ne she. D'accord. Le gari laka humbaliya hwenda ho lapitali ya Mitsudje, wewe nde wambaliya le gari laho? Le gari lahangu, halafu yalibaliya umwandzani wangu, sha ripashiya mfamiri ili riende Moroni. D'accord. Halafu hurudi huredjeyi ho lapitali ya Mitsudje, hubeha, uwe yafanye mwade. Donc, mashababi wa Bangwa hende waona wabala zo nonde, hau mdzima bala shonde, waili hau mdzima. Wadja mazababi waili wapasha moto, wadja watsahe yareme mna mwana, mdzima hakana shononde, mdzima harenge casque wakaya itiya na hwandza ya mreme yo harumwa she itswa, mdzima hapani harenge shonde ya mdjuru. She itswa. Oh, donc, mna shononde wa mna puchari. Mna puchari mtiti. Ama ngarimwelezao. Na umsubirisha. Namlidie masuliano ya DRJ, babo ngapvo ye épisode numéro 2. Na yondo pvahanu wakati kapvatsi. Marahaba. Alors, baada mshindi msauve ola shofera yafanya accident, mumtriya fukoni lapitali, au dahoni? Lufuko, harumwa lapitali mana kadjadjuwa ya roho ne ze parengi zo mbi, apvo haritsaha rimsaidie, rimbahize, rimredjeze ramba, sisi karina udjuwa mana parengi yo mbi, karidjadjoshinda rende mbiyo sha imma, ndo ukaya baki yapvo hata hifadhwi idjo waswili ho lapitali. Ah, d'accord. E bandi ya pvanu ye mwana hangaliwadje, za usu, ushangavu waho wahe mwana. E mwana hatwa fukoni pvala yangaliwa, tsiono mndru ikao besa mdjwamba we infirmier, hadja pvala Haninonyesa ila papier ukaya mi nabale mwana ukaya nge bidi ni walipvwe zindru za lazimu, ze droit za lazimu ile mwana djo angaliwa. Samba, yapvo ye mwana kana wangala randzi ngera djara do angala ndrongo za ulipva, mana mi ntsudjuwe mna mwana wenyi. Sha we mndru namsaidia adje hunu lapitali. Amba iyo nde namna iliyo hunu Komori, handjibwe namna iyo. Mi Mkomori no hanambie namna iyo ukaya, iyo nde namna mndru katsuangaliwa raha idjaka ze habari mndru halipvi randzi. Samba sha we mwana mwe hatwalihana hapvo ze habari ngazidjo ukaje. Hamba mimi, mi tsi raisi, halafu karidjaenda hule. Haujibu hamba ye tsi raisi, ye infirmier, hau ye médecin, hau ye Hamba mimi, je ne suis pas le président, nde heli yanambia. Ewa. Ola infirmière, hamba mimi tsi raisi, djeke pvanu mdjoka utowa mali zahangu, nimwangalie mwana wenyi. Donc, wewe, réaction yaho, shababi ya mandawe, wapvira ndzia, udjua wo, ye namna Komori iliyo, waona motro yafanya aksida, wamrondo, wambaza mwele gari laho, wambe lopitali, wadja uzisi wao mapesa, kabla ukane mwana yangaliwa. Réaction yaho ikaje? Tsi dépassé hata ba, ngamuhotse mwana hatwalihane, kamtsumwangala randzi. Tsi dépassé ha, ntsuamba ndrabo mwana ma Ortega. Tsi hata ndjarongwa na insha ntsoka dépassé, ntso djihundra tsi étonné hata ndiso mwambe uka esi, nge yapvo mwana ungu djo hatwalihana kana wangaliwa randzi, nge kafi yapvo. Ayo nde heli za habari zilo unu nge bidi ya walipvwa randzi. Halafu bo, ngamfikiri uka wala mazababi wandza watele baya wa uwe ola balo moto, ola wamakinisha, tsiono mdzima, bese, wandza, bese bala harenge feyi, bese ngwaondo na ufikiri taratibu, ile mwana yaangaliwa, amuradi riro hapvo, riono hondziani, e moto yakadungana ndaye na ya bala moto pvahe, rimwambia wende wadungana ndaye ne moto ya bala moto afanye accident, amba, ramba sarua wende wapare, en fait, ye hifadhi yo gendarmerie, ili wadje waone ze maslaha, ili watsidjo djiri ajali ho lapitali. Ili watenge ola moto. Amfikiri nge wewe husa olo ho lapitali, au nga ho lapitali habari zambao? Tsi roho lapitali iho, ngam continue ne Use Moroni. Zi habari zahangu ne ziara zahangu ili niwaswili mahala ne Marahaba, tsikandza wadja huroha ra gendarmerie djadja hubiri, wala watsiyo kata bwindwa djina, huroha hurantsi wala chauffeur yafanya accident, mna fukoni pvala, hula lopitali, wala situation ngiyo hela iyo. La fuko la mwanama nadungana ndami naye hamba, nalitsobala mana pvwaka mwanamshe yapvo, bese nde yaka ufukoni iho, shindi wende ya mbulia, halafu ya baya, wabale fuko, apvo wende udjuwe kaye moto uwo ngo fukoni iho. Sha apvo wandru wao kwatsudjuwa kabala nge pvala. Wangalizi watukufu wa Ortega Live, mwatsuridunga randzi ndo mwandoni mwe mahadisi rifanyao yanu shababi ya Kikomoro, ya kuenshi harumwa mwe ntsi ya Farantsa, ngudjundro wa mauvumzi iho Komoro, halawa Mbadjini yende Moroni, hahundru ye mnaidjana yafanya aksida ya remwa moto, hamrenge, yamsaidie. Rola fanya aksida, re mwana umbe hao mwe lopitali ya karibu, ya Kamitsudje. Ama, edo tanabahi, wanazidjana wabala moto, wandza wadjau, wadje wadjuwe habari za uswe mwana, baanda zindzi djiri. Sha watsa wadjuruhu, wala mndru yabala moto, yende information ilo muhimu pvanu, wandza wadjuruhu, wala moto yabala moto yafanya ajali inu, ama wamakinisha, wamaîtrise hata wamtia fukoni, eza dunga we information ya pvili bekao, il faut retenir, ndapvo bekao ye médecin, au ye twabibu, au ye infirmier, au nde mndru hazi, yakao lazimu yangalie wana, mna mwana yafanya ajali inu, harongoa ukaya, lazima yanikiwa mapesa randzi. Je ne suis pas le président de la République, je n'ai qu'un simple citoyen, sha fanyo hazi harumwa ye lopitali, ngamwandzo mapesa, ani, yo nde kalima ukao ngalidjo bakisha, ukao ngedjo balia ye titre ya ye article, djo kandzi ya pvanu, je ne suis pas le président, je n'ai qu'un citoyen, lazima mapesa yalipvwa randzi yangaliwa. Wono batwalifu wekao ngwao mwe ntsi yahatru, ndapvo ikao damu ngero hao, mwanadamu ngwa hatwalihaniho, kabla ukaya le pasi mali kazi walizie damu, mnu nguziswa mapesa. Mwananyasi ngarushukuriao, ye jitihadi waifanya bwa kubali unike Ortega Live ye exclusivité inu, na ubeshela marahaba na uba Mwenyezi Mungu, o lopitali yo watsidjiri ajali ye mwana woyi yafanya aksida. Yapvone, hata mapesa djo kao ndo hudja, na homba Mwenyezi Mungu, wola ya kweka onde, ndo yafanya aksida yinu yatsudjuruhilwa wadjau, hapvo ngwishiyo wandru bala shonde, puchari yani, wadja lopitali, zo tsi ndrongo nyangu, ama romba Mwenyezi Mungu zipvira usalama. Tsushukuria mwanama, apvo wanipara, Ortega Live, uridjuluze exclusivité inu. Est-ce que vous avez un dernier mot ? Marahaba. Marahaba, Ortega. Ndziya ndjema ya kheri, ngaridjo onana wakati wasaya ha ndjema eka Mngu yapvendze. Wangalizi watukufu watru, iyo nde exclusivité rayipasa pvanu, wekao mwananyasi tsimwambiyani hangu hamba djina kana Moroni, haonde ajali inu idjiri. Ama habale mna mwana yaremwa no moto, pvwadzima ne shoferi, hau ramba nola conducteur, yabale o moto, hende lopitali, hakandza djuruhilwa iho, ama washindi wamakinisha, ya hatwari na wekao lazimu yalipve mapesa, yalipve mwana mapesa, tso humdjuwa wala mndru yende ntsha haka umndodowa, kabla ukana yangaliwa kazi mapasima. Izo ndrongoo ikao, ngarizilaani kabisa, nomba Mwenyezi Mungu zipvone, mana Rabi waka hukazipvono, zipvone mwa zilopitali, mndru yadjo angaliwa, kabla ya uzisiwa e mapesa.